buino chuba khe se nwngbo bui bai chubajaknai. Nwng buino hamjakmung rwkhe se nonobo bui hamjakmung rwnai. Abo hai kokthairok agini simino khwnaui phaio. Abo hai khlai thangkhe se nwng langmao chwngsacha manai, hamjakmung manai. Abo hai kheno samung khlai tongo ADC haphangni MDC eba YTF ni President Ronald Debbarma. Mandai constituency ni bisingo klainai Dinabandhu bisini takhuk Biswa Debbarma sak hamya wngwi thongoro klaijak, himwi manya wngjak. Sak ham nogo bo thangwi manya, nogo chukyani bagwi. Aborokno khwnaui MDC Ronald Debbarma bini nogo thangwi sakni rangno chubakha. Abono karwibo bazar hati mairum mwkhwtwng abo hairokbo jugal khai rwkha hwnwi sakha MDC Ronald Debbarma. O dipor jorao Pochim Dinabandhu kami eba Dinabandhu BC under Mandai Assembly Constituency, oro chini takhuk Bisu, bo kaisa warrior sengkrak, chini Greater Tipraland bagwi choba khai tongo. Bini sori hamya wngwi koidin swkang bo tabuk himwi maya wngjak, hwnkhe bini financial crisis wng tongo, hwnkhe kaham khe bo treatment khaijak maya wng tongo. Hwnkhe tini chwng oro YTF tei district ni wngwi tei central chwng joto chini leader rok tongbai oro. Hwnkhe oro chwng tabuk o dipor jora financial help khaibaikha bini better treatment ni bagwi, tei nogo bo je bazar hati chukya wng tongmani omoni bagwi bo mairum rok bibinno rokom ni manwi pai rwphaikha tei logi financial help bono better treatment ni bagwi chwng tini o jorao hai khaiphikha. Bo fund ni hoite bono chubachu khlaijak kha? Bono fund omo ani personal fund ni hoite no, ani salary ni hoite chubai tongo. Hai kheno bono tini better treatment bagwi tei bono kok bo rwkha, ADC ni hoite bo jeswk chubai manai chwng chubanai. Tei bini nogo, bini ma bo hamya po hinwi khnamani. Hwnkhe omoni bagwi bo borok tabuk better treatment khaijaknai hinwi asa khai. Tamni bagwi omo hai khe chubachu khlaijagwi tong? Chubachu to iko ano je borok sakai ang chubao. Tabuk jekunu poribar ba jekunu family je chukya wng tongo, hwnkhe borok jodi ano call khaikhe personally ba ani leader YTF ni through di call khaikhe ang jekunu area o thangwi chubao. Omo chini bubagrani yakni swrwngo, borokno kwrwi phuru chubanani bagwi, nang phuru chubanani bagwi, kaham treatment khaimaya wng tong phuru jora rogo chubanani bagwi. Omo bagwino chwng tongo sob somoi ready. Bobishoto bo amtwkhe khai thanai chwng. Thinango tamo naharmungno wansugwi abo hai khe chubachu ni Iko chini borok chukya rokno, chukya nukhung rokno chwng sob somoi chubanai, chubai thangnai chwng. Omoino chwng bubagra bai nirdesh rwjak, bubagrani thansa ni bagwi, jotono no ek khaina bagwi, tei chukya nukhung rokno bo chwng teibo kuchuk saka karwna bagwi chwng chubai tongo. Tei chini je motto Greater Tipraland ni message bo rwtwi hwnwi chwng chubalai. Hambai.